Czasem trzeba odbić się na trampolinie od mrocznych, ciężkich brzmień i wskoczyć w klimat pozytywny, wręcz imprezowy. Więc teraz proponuję wziąć w rękę browara, założyć bandanę na głowę i poczuć się tak, jakby cały świat należał do nas. Bo dzisiejszym albumem jest Steel Panther Feel the Steel. Steel Panther powstają w USA w Los Angeles w 2000 roku. Grają szeroko pojęty heavy metal, który jednak swoją stylistyką nawiązuje do glam metalowych zespołów z lat 80. Charakteryzują ich humorystyczne teksty oraz image w stylu pudel metalu. Najsampierw nagrywają pod nazwą Metal Shop, później zmieniają nazwę na Metal School i pod tym szyldem nagrywają pierwszy album pod tytułem Hall Patrol. W kwietniu 2008 roku zmieniają nazwę na Steel Panther. Zespół tworzyli Michael Starr wokal, Six Zavina perkusja, Lexi Fox bass oraz Satchel, który swego czasu nawet miał zespół Fight z Halfordem gitara. W 2009 roku nagrywają debiut Feel the Steel, który nawet uplasował się na Billboard Comedy Charts na pierwszym miejscu. Glam metal może być martwy, jednak nikt nie powiedział, że nie można go wskrzeszać. Steel Panther jest hołdem dla takich kapel jak Whitesnake, Poison, Motley Crue. Jest trochę pastiszem, jest trochę kpiną, jednak przypomnieniem tych zespołów, które oni kochają oraz ich stylu. Muzyka na albumie jest jakościowo bardzo dobra i przekonująca. Skupia się na szybkich, tnących riffach oraz melodyjnych solówkach. Można powiedzieć, że to takie uwspółcześnione Appetite for Destruction. Gitarzysta Satchel pokazuje swoje ponadprzeciętne umiejętności, trochę w tym stylu gry Slasha, ale z zadziornością metaliki. Solówki są pełne ognia oraz hard rockowego sznytu, często używa efektu wow-wow, co bardzo pasuje do muzy. Wokalista Michael Starr ma imponującą skalę głosu, od wysokich heavy rockowych tonów po szorstkie niskie. Epicko śpiewa świetne refreny, doskonale również sprawdza się w wolniejszych akustycznych numerach. Teksty zaś opowiadają o męskim rockowym życiu, czyli wiecie o czym mówię. Są napisane z przymrużeniem oka oraz wywołują uśmiech na twarzy. Te odniesienia do minionej epoki glamu przedstawiają się również w stylizacjach członków zespołu. Są natapirowane włosy, damskie makijaże, oczojebne lajkry, rękawiczki bez palców czy podarte koszulki. Całość świetnie się spaja w jeden klasyczny koncept. Każda piosenka tutaj wpada w ucho. Melodyjne zwrotki, śpiewne refreny, zabójcze sola. To jest po prostu to. I powiem wam, że niejedną zakrapianą imprezę spędziliśmy przy muzyce z tej płyty. A to świadczy o jej wybitnie imprezowym charakterze. Na płytę zostało zaproszonych sporo znanych muzyków, którzy jak myślę dodali wiele od siebie. Jak Justin Hawkins z The Darkness, Ian Scott z Anthrax czy Corey Taylor ze Slipknot. W ogóle chłopaki tworzą wokół siebie taką specyficzną otoczkę. Fałszowanie historii, jakieś ściemnione wywiady. To jest teatr. Jeżeli w to wszystko wierzysz, to już na wejściu przegrałeś. Brzmienie jest klarowne i ostre, jakie powinno charakteryzować prawdziwie heavy metalowe album. Nic tu nie buczy, nie rzęzi, wszystko jest godne dobrej, rasowej zabawy. Taki pastisz pudel metalu bardzo mi odpowiada, ponieważ zrobili go świetni muzycy na bardzo wysokim poziomie. Gdyby zrobili to gównianie, byłoby gorzej niż żenująco. A tak to mamy świetną muzykę z fajnymi odniesieniami seksualnymi. Było wiele albumów quasi-komediowych, jednak Steel Panther wyprzedzili wszystkie o lata świetlne i chwała im za to. A teraz po prostu zamknijcie swoje córki, gdyż nadchodzi żelazna pantera. To posłuchajmy teraz tych pudel hitów. Album rozpoczyna najcięższy na płycie Death to All But Metal z gościnnym udziałem Coreya Taylora ze Slipknot. Utwór jest manifestem pochwalnym heavy metalu i chęci powrotu takich kapel jak Def Leppard czy Motley Crue oraz kpiną ze współczesnych artystów typu 50 Cent czy Eminem. Tekstów nie będę tu przytaczał, ponieważ zdjęliby mi kanał. Świetne tnące gitary, podwójna stopa basowa jeszcze bardziej wzmacniają przekaz tego kawałka. Where is Def Leppard? Where is Motley Crue? Why do all my lyrics sound like Dr. Seuss? Community Property to według mnie wizytówka Steel Panther i według mnie najlepszy ich utwór. Napisany w stylu najlepszych rockowych ballad lat 80. Świetnie zaśpiewana, zaczyna się gitarą akustyczną, zaś tekst jest podany w sposób tylko i wyłącznie znany dla Steel Panther. Czyli mamy tutaj czułość, całujemy dziewczynę w usta po tym, jak wszystko połknęła i tym podobne.
Party All Day zaczyna się brzmieniem gitary znanym z Bon Jovi. Wydaje się, że chcieli pokazać, jak ten znany riff zagrać o wiele lepiej. No i tekst hey, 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 all night and party all day jest bardzo imprezowy. To po prostu świetny hit. Turn Off The Lights to kolejny heavy rockowy, żywiołowy przebój z tnącymi gitarami, gdzie Michael Starr pokazuje swoje możliwości wokalne, a reszta zespołu dośpiewuje chóralnie Turn Off The Lights. W tekście zaś Michael śpiewa, że chciałby cię teges, ale zgaś lepiej światło, ponieważ na twój widok robi mu się niedobrze. Cały Steel Panther. Zapraszam Was teraz do obejrzenia fragmentu koncertu Steel Panta, który odbył się w warszawskiej Proximie w 2022 roku w czerwcu. Było mega kozacko. A dlaczego? Popatrzcie sami, gdyż każdy koncert rockowy powinien tak wyglądać. Zerknijmy teraz na okładkę i wkładkę. Na coverze jest foto zespołu przedstawiające chłopaków w pełnej pudelmetalowej krasie, natapirowane włosy, bandany, podarte koszulki, stylowa prima sort. Chłopaki stoją w płomieniach, które rozpalają do czerwoności ich muzę oraz libido. Pod spodem fajne logo oraz tytuł albumu. Na rozkładówkach są informacje o muzykach podane z przymrużeniem oka oraz fotosy. Całość poprzeplatano stronami z tekstami do utworów. Na ostatniej rozkładówce podziękowania wraz ze zdjęciem z koncertu. Na zamykającej stronie wkładkę foto zespołu na tle płonącego miasta. Płyta CD, jakżeby inaczej, jest koloru różowego, na której widnieje ślad po pazurach żelaznej pantery oraz logo zespołu. Na stronie zamykającej pudełko fota chłopaków w ogniach piekielnych, a nad nimi tytuły utworów. Pod spodem informacja, że wytwórnia nie popiera treści zawartych na płycie, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach trzeba wszystkich za wszystko przepraszać, wtedy będzie ok. Mega podoba mi się to, że płyta została nagrana na całkowitym relaksie, bez spięcia dupy i to słychać. Przy czym warsztat muzyczny chłopaków jest więcej niż zadowalający. To świetne piosenki o męskich potrzebach, męskim życiu i niesłabnącej miłości do metalu. Więc death to all but metal. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!